Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Daniel Laldinpuia i heimol silo ti hlaron sakha gitara Perhdan kan zir anga hela hi original a chun D sharp in la a kepo hi third fret a garon vu adona chuan C kan langa asanga F anyama G minor a hin E minor khangke kan mangang o a hlakar lakvela D sharp te A sharp te G minor te C minor khatiang vel kha chu karon sei vek lo mai anga karon play na hana hlakar laka chord karon manang kha chin lo chin sia mai do ni apoi mozual khang a major chord hawa kha karon sei kha in lo chin sia do ni te kan strum ang down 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 up ti kha no down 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 up oh I hai mawlh silo Yes, jump kanya may down, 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 up di kana. Alhanen karon play milenga. Uluk devin nila ngay thale doon niya.